Bonsoir tout le monde. Et je dis à nous te voulons faire une analyse de conférence de presse Yves Léonard te fait. Je dis à dans hôtel li qui me donne hôtel. En fait, il te voulait bailler une réponse par rapport à tout ça qu'a dit sur l'événement nous connecté passé. Réalité à qui ça lié, effectivement, tout le monde constate que Naï Simon recevait un bon coup. Pas de menti dans ça. Même allié de Yves Léonard dit oui, Naï Simon bat Yves Léonard bat Naï Simon. Et on même dit c'est normal que Marie doit battre madame. En fait, c'est ça au comme argument. Et dans tout pays sérieux, nous connaissons ou pas gain droit lever main sur monde, ou pas gain droit battre monde. OK? Donc à ce niveau pas gain sortir de là, Yves Léonard coupable sur niveau ça. La justice gain doit choisir faire ça yo vle pour nous tous connaissons que Yves Léonard gain contact présidence, il gain contact premier ministre. Yo ka choisi faire ça yo vle. Mais tout le monde connaît que il est coupable. Peut-être que c'est comme erreur qu'il fait tout. Sous le coup de la colère, il choisit frapper Naï Simon. Et à ce niveau, il gagne pour lui rendre compte, répondre avec la justice. OK? Pas gain à sortir de là. Mais nous-mêmes, dans la vidéo, ça, nous te voulons attirer your attention sur un point spécifique dans le cadre de relation. Qui véritable mobile, qui véritable raison qui mène que Yves Léonard frappé Naï Simon. Et il va le dire, parce qu'il y a pile parole qui parlait. Moun qui parlait que il fait test ADN, il dit pas que ça. N'attendez ensemble véritable raison qui fait dispute la commencer. C'est pas essayer de essayer de prouver et comme dire valider action Yves Léonard en fait là. Mais au moins n'attendez oui le coupable pas de sortir de là, mais au moins nous prenons attendre raison qui fait que bataille a commencé. Et nous avons analyse sur véritable raison. En autant de l'ensemble. Ma rentrée dans ça qui est passé, je quitte lundi, qui était 1er octobre 2018 là. C'était lundi soir à partir de 10h30. Côté que Madame Moin tal bain, l'elfine bain, il mettait chemise de nuit sous lui. Moi j'ai un retour même pas les prendre pour venir avec c'est des bagailles personnels. Il mettait chemise de nuit, il couchait sous cabane, téléphone il sonnait bling. Même côté téléphone il sonnait, il prend téléphone non. Il sorti dehors parce que côté Nia nous tout près on balcon il sorti dehors là dans le téléphone. L'aile retourné, il déposé téléphone sous lampe de nuit et puis il sorti là changer, il dit m'l'a vini même côté il dit l'a vini, on peut prendre téléphone non. L'aime prend téléphone non, il vole sur moi. Parce que imaginez 10h30 midi soir 11h madame ou déshabille fin bien coucher bon côté et puis il dit comme ça que l'a vini les l'a goumé avec pour prendre téléphone non pas les balil côté photo monter une photo côté droite moi couper il collé dans le sous moi pour prendre téléphone si on il collé dans sous moi. Les map goumé avec photo. Les map goumé avec pour la goumé pour prendre téléphone non même pas vle le prendre téléphone non parce que jusqu'à présent côté m'a parlé avec nous là pas qu'on a qui est qui t'a parlé pour me dire nous la vérité même tes besoins qu'on est madame moi fin coucher bon côté li levé pour prendre téléphone pour sortir sans qu'elle pas dit qui est libre pas qui est libre l'aile tomber goumé avec moi pas vle bal téléphone non
li collé dans sous moi, mon photo là tout, m'da même montrer population côté que moi était modèle pour laguer doit point que moi. OK. Nous-mêmes nous prenons une partie bien spécifique dans la conférence de presse. On bonne bagaille qui parlait. Monsieur Léonard a présenté la vie, côté qu'il a commencé comme un simple employé aux États-Unis, il montait. Il est venu manager, en fait, il montrait son monde qui sortit en bas, qui passait en haut. Et il présentait Anne-Tou, justement, qui sont monde que il a rencontré comme une simple serveuse aux États-Unis, et que c'est lui qui back-up. Donc, bon détail. Maintenant, nous-mêmes, nous t'avons aborder une question spécifique. Remarquez bien, nous dit, nous pas venir pour nous valider l'action Léonard. Li clair, de pour nous battre monde pour payer des dommages. Pas gen menti dans ça. Moun pas lever mais sous grand monde. OK, ou avec tout monde bagay yo pas marcher ou virer dos. Et tout le monde d'accord que Yves Léonard ronflé Anne bien ronflé. Pas gen menti dans ça. OK? Faut que la justice fait suivi. Bien que nous capable gon réserve par rapport au fait que y a dit criminel. Criminel c'est enquête qui dit est-ce qu'elles sont criminelles. Mais le fait certain, li bat madame, li ronfle, li crase toute figure li. Donc, li gen pour le payer de dommagement, répondre à ça fait devant la justice. Mais remarquez bien, élément Léonard entré là, parce que ça m'a des réflexions pour moi-même avec tout, pour nous réfléchir sur ça. C'est quoi ce téléphone là? Cause de téléphone, dans le 21e siècle, ça, qui sont gros débats dans le foyer, maman, papa, petite, mari, madame, ménage tout. Qui j'en gère, son gros question. Qui j'en lié. Je ne dis, messieurs, madame, sur Facebook, sur WhatsApp, communication à distance, yon bagay qui toujours fait grand débat dans foyer yo. Chaque foyer gen politique pa yo. Qui j'en nouel. Puisque, monsieur Léonard, présenter catalyseur discussion ça, catalyseur bataille ça, c'est un coup de téléphone qui partit. Et que monsieur Léonard, t'as cherché connaître qui ça gagne dans le téléphone ça, qui est ce monde qui les madame. En tout cas, c'est ça le présenter. Quitte histoire que le tabac là, son histoire qui faut, mais en réalité, nous connaissons que cause de téléphone ça, c'est un gros débat sur le plan sociologique, un gros débat sur le plan familial, et que éducateur qui travaille dans cause de famille, t'as supposé réfléchir sur lui. Qui position, Marie, madame, t'as supposé gagner par rapport à téléphone l'autre là. Nous pensons qu'il y a un pile bracelet l'idée qui peut faire pour ça, pour nous connaître qui ça qui est acceptable, qui ça qui dépasse les limites. Dans cause WhatsApp, Twitter, Facebook. Il y a des séries de nègres qui t'avouent que, eh bien, des deux côtés, Marie, madame, qui mal ouais que lorsque sur Facebook, il y a des amis, ou bien sur WhatsApp, il y a parlé. Est-ce qu'il y a arrivé dans point ça? Nous pensons que on pas qu'à priver personne monde de liberté pour communiquer, liberté pour parler, liberté pour gagner amis, relation, de pouvoir vivre en société, ou condamné pour gagner amis, ou condamné pour parler avec monde. Il dépasse les limites si nous t'avons. Si c'est pas ça, cherchez pour payer, j'en nous dis. Si vous cherchez un monde qui ne peut pas parler avec personne, monde, qui ne peut pas gagner aucun contact, ni sur Facebook, ni sur WhatsApp, cherchons un poupée, cherchons un robot. Parce que nous condamnons pour nous en interaction. En fait, nous pensons que ça c'est en limite. Même une grande question pour nous poser tête. La question c'est quoi? Est-ce que Marie ou bien madame a droit pour gagner santarele message privé et que l'autre conjoint n'a pas accès? On parle clair. Est-ce que Marie ou bien madame ou bien ménage a droit pour gagner santarele code sous téléphone? Interdiction pour que l'autre la capable de garder ça qui passé dans le téléphone. Qui j'en nous comprendre ça? Et ça veut dire, lorsque yon choisit pour le dire, bon, moi-même, Jean-Léonard a expliqué là, il y a droit faux. L'autre la pral garder dans le téléphone et que le gourmet là, gourmet, ou pas supposé, ouais, ça qui est dans le téléphone là. Il y a des cartons, yon qui a choisi, mettez code sous téléphone là. Des deux côtés, que l'autre n'a pas qu'à accès, il n'y a pas de code là. Qu'est-ce que ça veut dire? Qui message automatiquement ou voyez par l'autre conjoint? Mais ça veut dire qui ça? Il veut dire que j'ai un secret.
automatiquement. C'est pas une question de confiance. L'éclair dit, monsieur ou bien madame, j'ai un secret. Moi, j'ai un secret qu'on pas supposé garder. Ça veut dire peut-être que son agent FBI. Mais dans la question, nous allons plus loin. Pour les gens qui ont mari ou madame, qui travaillent, qui c'est premier ministre, qui est dans l'État, ou bien qui c'est un policier, est-ce que là encore, il y a un téléphone spécial dans le cadre de mission FBI, dans le cadre de mission pour pas gagner accès? C'est là la question. Mais toujours est-il, il y a un téléphone que yon conjoint pas gagner accès, il dit que j'ai un secret, j'ai des informations que tu ne peux pas gagner accès. Et psychologiquement, ça crée la caille l'autre conjoint, c'est une sorte de méfiance. C'est qui ça? Peut-être que madame moi ou bien mari m'ka nan vendre drogue. Peut-être que madame moi mari moi capable nan gang et que message l'autre gang y a boy bali pas ka gen accès. Peut-être que mari ou bien madame moi eh bien li gen l'autre monde dehors. Ça c'est un rapport scientifique n'a fait de causer. Mais toujours est-il, toutes les fois que téléphone ou l'autre conjoint n'a pas gagné accès, il dit indirectement, c'est pas moun qui va avoir confiance. C'est eux même qui dit que moi gagne un bagay qui m'a serré. Moi gagne un bagay que m'a serré. C'est ça il dit lorsque téléphone ou que l'autre conjoint n'a pas gagné accès. Indirectement, il s'en dit. Indirectement, ou dit tout, pas faire confiance. Pas faire confiance parce que moi, j'ai un secret. Donc, on crée automatiquement la notion de méfiance. La notion, justement, de confiance. Donc, voilà la réalité. Est-ce que acceptable? C'est la question. Est-ce que l'est acceptable? En tout cas, poser question ça, dans le foyer, non. Pour que mari ou bien madame ait un moyen de communication et que là, au grand jamais, j'en ai une bataille capété et qu'il pas la donne. Dans quelle situation est-ce que un monsieur est capable de gérer? Nous pensons que pour plusieurs monde, c'est une situation inacceptable. Pour plusieurs monde, c'est un non-starter. J'en ai un petit peu aussi dire. C'est inacceptable. Nous pensons qu'il faut nous clarifier. Et c'est de deux côtés. C'est pas une question de monopole, garçon ou fille. Dans toute relation qui voulait normalement, ça ou l'équité, est vraiment inconcevable pour que yon conjoint pas interdit question d'accès. Et lui-même yon menace. Là, on dit on menace dans le sens que dès qu'il y a cet élément, dès qu'il y a un élément ça, ou capable de dire dans tête tout, qui moun ça y? Oui. Yeah. Qui moun nié, qui est lié, ou automatiquement pas connaît qui moun nié. Parce que indirectement, il dit ou que il gagne des secrets et on demande de tête tout, qui sont ces secrets? Qui secret ça y? Automatiquement, il veut dire que on va vivre avec un étranger, qu'on pas connaît rien de ville. C'est de ça dont il s'agit. Or, fille ou garçon qui accepté entrer dans une relation, côté que il n'a pas accès justement avec moyen de communication conjoint, il entre dans une relation avec un étranger, avec un monde qu'il pas jamais connaît, qu'il pas connaît rien de lui. Parce qu'il y a des secrets. Personne sous la terre pas supposé vivre avec un monde qui gagne des secrets. Parce que tu ne connais pas la personne. Parce que tu vis avec un étranger. C'est de ça dont il s'agit. Comprenez bien, commentaire nous, il n'est pas venu pour nous valider justement le fait que Léonard choisit battre Nils Simon jusqu'à menacer la ville, puisque Nils Simon dit côté de en engorge, c'est peut-être la ville qui te menacée. Mais c'est un cri d'alarme que nous voulons lancer pour nous dire que dans le foyer,
il n'est plus question d'interdiction d'accès à un conjoint à moyen de communication l'autre là. Que personne conjoint pas ta supposé vivre une situation comme ça. Qu'elle est dangereux pour tout le monde qui accepte faire. Parce que chaque fois on fait maintenant tout que on vivre avec un étranger. Que on vivre avec quelqu'un qui gagne des secrets. Chaque fois on fait livre dit tout peut-être qu'on pas rien que son photo. Livre dit tout que place ou occupée c'est un momie. Donc, l'inacceptable. En fait, nous devons justement porter une réflexion en profondeur sur causer téléphone dans le foyer, qui souvent crée un pile problème. Un pile petit monde, la vie qui est dans le collège, qui est dans high school, la vie vient saccager lorsque un parent décide de quitter le foyer. Donc, comme ça tout, chaque fois que vous même tout décidez, nous ne pas passer dans la logique pour nous dire, en question de fouiller à porte, fouiller dans tout téléphone, chercher connaître toute qualité secret. Ce n'est pas de ça dont il s'agit. Mais nous voulons dire le libre accès à notre conjoint, c'est quelque chose de normal. Mais comme ça tout, nous comptons l'idée pour conjoint capturer toute la petite bête dans le téléphone, l'autre là tout. Comme quoi si l'autre là dit comment il est. N'importe mot, ça peut pas supposer un problème. Ça peut pas supposer un continuer la recherche comme quoi on vient tourner un agent KGB, un FBI qui a cherché connaître tous les petits secrets. Des fois tout, à un certain niveau, l'on pas connaît tout ça va dépendre du con better. Parce que l'on vient connaître, ou qu'on pas accepter, ou qu'on pas vivre, ou qu'on est obligé de prendre des décisions catastrophiques qui menacent des éléments importants dans la vie. Des fois tout le pas fin trop bon, on chercher connaître trop tout. Si pas connaître tout le qu'on pi bon, ou ka choisi pas connaître tout. Pourquoi pas? Des fois on qu'on vivre beaucoup plus heureux lorsqu'on pas connaît. En plus monde qui doit pas d'accord avec ça, bien entendu. Mais ça va dépendre dans qui phase la vouiller, combien de monde qu'on gagne, qui niveau de monde qui étape vouiller, qui projet qu'on y. Des fois, sous des projets qu'on travaille dans dimension la vouiller, ou ka choisi pas connaître, pour capable vivre plus bien, pour capable avancer tout. Ça va dire qu'on est imbécile pour autant. Mais ça veut dire qu'on fait un choix temporaire, justement pour avancer. Donc, voilà. Et téléphone, je dis que tout le monde connaît, vini, yon outils de zigzag, yon outils de division, yon outils qui répètent dans différents foyers. Et nous pensons que nous lançons un débat ouvert, que plusieurs acteurs capables de choisir, dialoguer sur lui. Qui gens que nous supposons, vision capable différent pour nous capable faire lumière, sauver tous plusieurs foyers qui ont mal pendier sous yo à cause téléphone, communication WhatsApp, Facebook qui vini un cancer dans sanitaire foyer au niveau du 21e siècle. Tendez bien, nous bien dit, discours nous, c'est pas une validation de l'action de Léonard, mais c'est un cri d'alarme pour nous demander un changement de comportement, pour nous fixer les balises au départ de toute relation. Comprenez bien que d'une manière générale, ou pas commander l'autre conjoint pour le gober cette dure réalité de ne plus avoir accès à tes moyens de communication. Il ne peut pas, elle ne peut pas, il ne peut pas qu'apprendre. C'est interdit. On doit s'entendre. Parce que Jean-Léonard décrit là, bataille là, li pété, li commencé par suite de un coup de fil, un coup de téléphone. Et que lui-même, il doit regarder, bataille pété. Donc voilà. Très certainement, pile bagaille dit de Jean-Léonard qu'on a habitué battre déjà. Donc, nous pas, à aucun moment de la durée, voulons faire nos complices. Justement, puisque nous autres, nous connaissons influence Léonard, influence politique liée haute. Nous, still, croyons qu'il faut qu'il y ait des dédommagements pour coup que le frapper. Pour ça que le fait par rapport à Simon. Mais tout, nous pensons que c'est un moment tout.
Là, nous comprenons véritable raison pour être capable de faire une réflexion en profondeur, justement, sous causer téléphone ça. C'est jeudi, c'est Léonard. Demain, causer téléphone ça, est capable, ou même tout. Il est capable, on débat, sur vous-même tout. Donc, réfléchissez sur ça. Parce que le téléphone là, il commence à faire trop au niveau de foyer haïtien. Portez-nous bien.